Saya mah lahir dilepehin. Iya. Dikira jigong kali itu. Lahir dilepehin, lu Us. kata nasi sisa. Lucu nggak lucunya tergantung dari tepuk tangan Betul. penonton. Karena akan ada mesin atau clap meter yang akan mengukur Betul. tepuk tangannya ya. Kita juga nggak tahu ya. Oke, lucu apa nggak lucu? Iya. Tepuk tangannya mana? Biar clap meter bisa rekam yuk. Oke, kita lihat. Iya, kita lihat. Stop, stop, stop. Bu, bu. Bu mau beli korannya, Bu? Enggak, gua udah baca. Ya apa itu? Ini paling bagus-bagus nih, Bu. Bagus-bagus korannya, bagus-bagus, Bu. Ah, ada nenek-nenek diperkosa nggak? Maaf ya. Iya, iya. Ibu ngapain masuk ke situ, Bu? Keluar. Itu kan kandang ular, Bu. Hah? Kandang ular itu. Bukan di kandang kebo. Ular itu tuh, ular itu tuh. Ular ika, ular ika, ular. Iya, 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 iya. Ular. Sekarang, ayo keluar. Gua injek Ella injek. keluar lah. Keluar. Ya sekarang naik naik atas. Keluar, kita ambil bajunya, ntar kita pakai bajunya. Iya. Keluar. Nggak apa-apa. Lah, Keluar. Udah. Kenapa jadi kentut bunyinya? Oke, Ella sekarang boleh mengenakan baju seragamnya dan tasnya. Ruang ganti, silakan ruang ganti. Iya. Ah, gue inget anak gue ini mah ya. Ganti sono. Oke, tolong dibantu ya Mbak. Us. Kalau kita lihat nih, Ella Enakan ini dia bolong sebelah sono dia lihat toh. Nggak Aci. Apa? Saya ganti di sini udah jeblak banyak. Mana jadinya? kagak apa-apa. Udah, udah. Udah aja. Tenang aja. Tenang aja. Yang di penjara itu kagak punya birahi. Tenang aja. Udah, cepetan. Hei, hei, lu ganti baju di sini. Oi, interupsi. Ya. Besok-besok penjara ada sampo, sabun, apa kayak begitu. Iya. Lu pikir kos-kosan. Kita bisa buat Oke. mandi. Gimana tim kompor nih kira-kira kalau sepak terjang Ella ini Gimana? bakal menggemparkan nggak di pagi hari ini? Wah, ini bakal bahas seru, pasti Kalau seru. menurut saya sih, Per, kalau menurut saya sih. Gua kalau udah dilatih jadi orang Ah. Ella Baju lucu nggak lubangnya kira-kira? mana sih, Ella, Ella. Ella, Gimana Ella lucu nggak kira-kira? Ella, Ella. Itu kan Sheila Bek, tadi. bek. Hah? Yang tadi Sheila. Iya, mau ditanya. Mau ditanya lucu apa enggak? Sekarang dia kemana? Ayah ya. Hah? Ella. Bukannya Ke Cirebon. Itu Ella tadi barusan Ah, tuh itu Ella. lagi ganti baju. Sekarang mana dia? Somplak kupingnya sih. Jadi susah deh. Ganti baju. Lagi ganti baju. Ganti baju. Makanya Daud. Nih. Besok-besok kalau ngoling Bang Haji, Hah? kupingnya ikut di calling, jangan orangnya doang. Lah ini kemana larinya? Besok-besok kuping Udah? pakein serbet. Oke. Lah. Duh, lagi Iya. ganti pakaian. Oke, udah. Ini dia Ella. Pakai lah. Wah, lah lu bagusan kayak gini lah. Daripada yang tadi. Oke lah. Iya. Kagak kelihatan muka lo. Ini kagak dipakai begini lah. Kadang-kadang pegang begini. Nah, genjreng. Pengorbanan. Tetet, kuntet. Oke lah. Masih ada dua bantuan yang tersisa. Bantuannya adalah minta tolong properti, Properti. bantuan properti, Iya. Penambahan pemain juga. penambahan pemain. Kamu Iya. pilih yang mana? Ayo, mau milih mana? Ininya segini nih biar Iya, kelihatan, boleh. biar kelihatan kamera. Ya. Ah, itu ada bantuan tambah itu. Pemain. Iya, Oke, Ya, oke. bantuan tambahan pemain. Ya, siap. Silakan mau milih tambahan Mau pilih pemain yang siapa? mana? Silakan dari kompor kita tuh, silakan. Yang tengah Ayo, aja mau yang tuh. mana? Ini Pilih saya gua mah aja. Yang mana? yang demennya yang tebel-tebel. Ini yang penting. Ah, Wih, obek, obek. Ayah, ayah. Oke, kumis. Iya, oke. Oke. Bang Obi, Mana klepnya udah siap? siap ya, temenin Oke, ya. kita kasih waktu 2 menit dari sekarang. Ngapain ya? Lu ngapa? Kalau orang tua bilang sekolah, sekolah lu kenapa bolos mulu? Kagak ada yang nyampe sekolah, ada sekolah. Salah jadi orang tua ngajarin gimana sekolah, Iya, sekolah. kalau tahu. Nggak ada tuh, nggak ada, nggak ada tuh. Jadi anak lawan mulu lo. Amel, Ah, makasih Bu. Kalau nggak boleh sekolah saya tidur aja ya, ambil kasih bantal. Aduh, Ibu Tilil. Ibu Tilil. Anaknya siapa nih, Bang? Anak gue Ya disuruh ampun. sekolah. Ini Bu, Ibu kalau mau ngomelin saya, cebok dulu. Nangis. Enggak mau. Nangis kagak? Nangis kagak? Tanya, tanya. Tanya. Hey, ha, hey, ha. Ini guru, guru. Ini siapa nih, Pi? Hah? Anak gue sekolahnya bolos terus. Ya Allah. Sekolahnya, sekolahnya bolos Lu terus. jadi apa nih? Jadi anak sekolah. Dia mah bukannya budek doang, buta juga. Mangke, Kita pakai baju sekolahan di mangkenya besok-besok kalau mau datang, Bau nggak? Bau nggak? Jadi apa nih? anak mangkenya besok-besok kalau mau Ini datang nih. pakaian seragam sekolah. 8, Waduh. 7, 6, Ini guru. 5, Guru, guru. Ya, guru begini saya kagak naik-naik dah. Habis! Us, Lo, gimana Us? lu bapak lu banyak banget sampai dua begitu bapak lu. Makanya badung banget malu ya kayaknya. Enggak, saya mah lahir dilepehin. Iya. Dikira jigong kali itu. Lahir dilepehin lu kata Us. nasi sisa. Lucu nggak lucunya tergantung dari tepuk tangan Betul. penonton. Us. Karena akan ada mesin atau clap meter yang akan mengukur Betul. tepuk tangannya ya. Kita juga nggak tahu ya. Oke, lucu apa nggak lucu? Iya. Tepuk tangan yang mana? Biar clap meter direkam yuk. Oke, kita lihat. Iya, kita lihat. Oke, apa kok? Di garis aman. Iya. Iya, lucu. Lucu tuh. Lucu nggak? Gimana? Nggak lucu ya? Nggak lucu. Ah, situ. Lucu gak nih? Kagak lucu. Penonton, menurut penonton gimana? Lucu gak? Balik gua nanya. Hah? Lucu gak? Nggak lucu. Lah, gimana sih dah? Kita panggilkan gerombolan si berat. Perasaan uratnya udah lucu semua ini kayaknya dah. Kagak lucu-lucu juga. Siapa itu? Pete Cina. Apa kamu bilang? Pete. Nggak mau dibilang pete. Jengkol bewe. Siapa lah? Siapa? Jengkol. Kalau belakang lu Lu siapa? omelin, lu omelin, lu omelin. Jadi anak makanya nggak boleh nakal. Kalau nakal nggak bisa tinggi. Nenet. Ada bodyguardnya di belakang lu, coba lu Wih tanya. ganteng banget ya. Ini mah ibaratnya udah kayak nih ya, ini rambutnya, ini kutunya. Sekarang. Belum pernah diperkosa sama kutu ya? Belum pernah ya? Tuh, silakan tuh. Ngomong kalau ngomong diri. Hukum dia. Jangan dong. Kan lebaran dikit lagi. Hukum. Ayo lu, Ella. Mau nunjuk apaan? Apaan ya? Biar gua perkosa. Jangan dong. Ya Allah, ya Surah. Tuhan. Stop. Dan bawa dia ke penjara. Tewaya gini kita diginiin. Aduh, dosa banget lu. Bawa. Dosa. Bawa. Dosa. Bawa. Terkutuk kau. Jorok banget sih. Us, gue pengen tahu tuh bodyguard bertiga, bodyguard apa mantri itu ya? Emang kenapa? Tolong dong, tolong buruan deh penghulu. Apaan sih lo? Ayo jangan galak-galak, eh. Pak Demang, Pak Demang. Lo kayak Ini aku saya nggak kabur. Apa? Gemboknya jalan-jalan begitu. Bukan itu, bukan gembok itu bosnya bodyguard. Oh, bos ngomong Gerombolan kan dari si tadi. berat, serem tuh. Tolong kalau ada orang tua saya nyariin bilang kondangannya di sini ya.